Abiyanga nuleba naku nisanto ke chetu kumantan nisanto emani tivela tamto hamsani nisanto emani in pendekam kelikwa tu hasasagi le sam polisagi kumiswa navasani ni ama in anyang tumpan kipan santo na kiblet thati van hoi tom tom te zangloin lim lang ki namon ki to ki emalin kum sagi a kum chang do ama kwa tilna sin in kwa pan paris a nunga sam hong sang a in tilna sin hi emali kum sol le kum nga ka in kanu se to chang in ama akwa cha ki kin apa makan na no ya hi apain emali pen pasal khatto holno aki mani apale ama ki kala ki thutok lo na hi emali in pasal nei ding ngai sin zolo aki mani apa bai hom sang na nel jang in apa he sen so hi adyak de kin emali in achimo na pang te lai na hil na le china te a hu na ha in apa lung kin lo te hi Emily in ama ten piding in adong te khem to nial in asang thong nun tang na to nidang te a ding na sen ding in ken ta in pasen tunga kia hi printed gal ki do na hang in akisia hi pil sin na chidam lo na le haksan na nam tom to te po thak ki tin te Emily in lungun ma ma hi apui na piak ni le lam te to in khalle yin mei lo thumi hu na to na bang te pil na lama lak sang na le china te hu na te ki pan hi asolu in ama te kyanga ni kya thong ki be la hi sampi pa pan pi na to khazagya som thule kum kum mash kha pan ki pan amal te in ngak sang thong swa de han cham hi to khazagya som thule thum chun pha jang in mei no som ni lu buk te in kelek kwa ong ki kai pam to khazagya som thule nga kum in ngak sang thong din in ki cham na le hi Amalte ki porna min ding in the congregation of the Sisters of Saint Joseph of the Apparition SJLG in Father Louis in Amalte Putin in Amalte Kalam Laksan Pinzong hi Haksan na tampia twaku hangin tungin na to kira in Kaisuanwa Asianin Tuka hi to nungak sang thu te zui ding tu kun pe Emily in tu khazagya sang thu le ma kum in pit sa hi ni sang thu Emily por nungak sang thu sang pan nungak sang thu te in adyak dek in taga te ke na naw bang te pil na lama pan ki na china te khoi na chi te to asen na sen hi Emily asipuna hi tu khazagya sang malu kum congregation khat kon khezo in ngak sang tho sang som li zong li tung kam tam to ha khan su hi Emily pen to khazo kwa som mal khat kun popaya samlini na in ni sang tho swa na pang hi Emily hi anung kam bai khak in khale khat na ki un in na in ngai su hoi nei na le a hoi de sang na be thilo in Sakyan na san hi chi hi nisang ho Emily o ko kaya din